Maandamano ma kĩtai nĩmakũsĩwa mũthenya mũima vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ na kũvalany'a maũndũ ma ũkui na ũtandĩthya, vala atandĩthya malasimĩka kũvinga maviasala moo maikĩa kũkwata wasyo wa malĩ yoo, na vala ene nthĩ mbee wa 10 mekĩwa mbĩnĩ nĩ maovisa ma volisi. Amwe ma ene nthĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmenda maũndũ ma maandamano mambe kũũngamw'a na ene nthĩ kweteela ĩvinda ya kũkũna kula nĩ kana mavete atongoi ala matekwenda vandũ va kwananga malĩ ya mwene nthĩ. Daniel Mwongela ena ĩlivoti. Yĩ ĩthaũ ya mbaka na mbĩa mũthenya mũima vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, volisi maisembany'a ene nthĩ ala meandamana. Ene nthĩ aa mayoneka maikya mavia kũu, namo volisi maitũngĩthya kwa kwĩkya nzeve ya kwĩtĩkya methoi kana tear gas. Ũndũ wĩ o vo, amwe nĩmeekĩwa mbĩnĩ maisembwa kĩsesenĩ kya volisi kya Masakũ. Ũũ ũũka ĩvindanĩ ĩla amwe ma ene nthĩ vaa Masakũ, evo Dennis Simiyu, ũla nĩ mũtandĩthya wa ngalĩ sya taxi, ndaweta kana yu ũndũ wa maandamano nĩwaĩlĩte kũũngama na ene nthĩ kwĩyũmbanĩa mũthanĩ wa ũkũna kula nĩ kenda mamũvete mũsumbĩ wa oyu kĩvĩlanĩ kana kũmũtũnga ĩngĩ. Mimi sioni kusema sitambui kifo. Mimi wacha ningojee kifo ambayo Mungu mwenyewe atanichukua dunia hii. Lakini sitakubali kupigwa risasi na askari sababu napigania haki yangu ya Kenya ya Ruto must go. Ruto hataenda mahali. Wewe utakufa, tutakuzika. Kesho tumesahau. Nini ingine tuta happen nayo? Never. Na sioni kusema Ruto must go. Ruto aendi mahali. Ruto amalize tamu yake. Ni wewe utachagua kama utapigia Ruto ama utapigia Ruto. Kama utaweza kupigia Ruto, kama unaweza simama upresident, we kuja, tutakuchagua. Lakini usikuwe kiongozi ambaye ama ukatumia uongozi wako vibaya kwa kuharibu nchi yetu, kwa kutumia nchi yetu vibaya na kutaka kumaliza mali ya wenzetu. Hapana. Ũkalĩkonĩ wake, Samuel Kim nĩwaelesya kana volisi nĩmo maĩlĩte ũtũlwa mũtĩ nũndũ wa maandamano aya ala mavalaany'a maũndũ mũsyĩnĩ wa Masakũ, mevo maũndũ ma ũtandĩthya na ũkui nũndũ wa nzeve ya kwĩtĩkya methoi ĩla yekywa mũthanĩ mũima mũsyĩnĩ ũũ wa Masakũ. Sisi tujipange kuanzia sasa. Tujipange kuanzia sasa. Maandamano ya Saba Saba, maandamano ya Saba Saba inatukumbusha kwamba wakati walipigia kura. Mimi si ati na support Ruto, lakini tushike kadi ya kura so that 2027 tuchukue ule mtu ambaye atatuongoza vizuri na atatatua matatizo yetu kama vijana. Sema mapolisi wafanye nini? Peaceful protest. Na tunasema one term siku zote. Lakini mbona watumie live bullet? Live bullet unaua raia. We are the future. Na serikali inatuua. Ũũ ũũka ĩvindanĩ ĩla maandamano ma kũsĩwa taoninĩ syĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya, ene nthĩ maendee na ũsukumĩa ũalyũku nthĩnĩ wa ũtongoi, o ũndũ ũmwe na volisi kũeka ũtũmĩa kĩthũi na vinya mwingĩ ĩvindanĩ ya maandamano. Wa kawaida. Kusema ukweli, leo hakuna kazi tumefanya, hasa sisi watu wa bodaboda, kwa sababu ya vijana. Vijana wanaharibu kila kitu, wanawakisha moto pande hii na pande ile. Yani, tuseme kwa ufupi, hakuna amani. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ.